Malɛ, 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 cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëmbuɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔru min gɔaa kä Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr yɛ Kenya kuäär malä puth kɔn nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ɛn kɛn di la lar ni ɣöö cäŋ mi gɔaa, cäŋ mi gɔaa mi ci Yecu jak lɔaacdɛ woc. Jɛn nyuɔthda bɛ lip kɛ luaŋ kä ta̱n ni ciaŋ kä lɔc mi gɔaa. I̱ cäŋ mi gɔaa, i̱ cäŋ mi gɔaa mi ci Yecu jak lɔaacdɛ woc. Ɛ walɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ci Kuäär Yecu Kritho cɛ ŋu lɛl cɛ jiël lɔaacdan cɛ woc. Ci ben ni tɛth lɔaac. Ɛn pan ciɛ mar ɛn cä ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ pan jɛ wälɛ thil gua̱a̱th mi wɛŋä kä la i̱ bidio. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ci rɔ jak kä ɣöö ji̱n bi ji̱n ɛ kuany dee ji̱n yiëë kuany ɛ pi̱ ciɛ mar nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ɛ bi ji̱n ɛ kuany ran. Kä mi ciɛ ji̱ kɛn ɣöö dhɔth South Sudan bi jiäl jiɛ la yaŋ bathä. Dee pek da̱a̱ cäŋ ci bath kɛ ji̱. Mi ja̱a̱l kɛn ji̱. Ala yaŋ bathä. Kä mi ciɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n bi ji̱n ɛ cuär kä South Sudan dee ji̱n ɛ cuär ɛ pi̱c. Mi dee ja̱a̱l ji̱ nɛy diaal kɛ nyin cuär läätdi. Kä mi ciɛ ji̱ bi ji̱n ɛ guuy kä South Sudan dee ji̱n ɛ guuy ɛlɔ̱ŋ. Ala nyin South Sudan ti̱i̱t kualä ti nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw thilɛ mi la guecä thi̱n. Mi dee lɔcdä tɛth kɛ jɛ thilɛ jɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw kɛ thuɔ̱k ɛn ma mual diaal. Kä mi ci tɛth kɛ lɔcdä jɛ nɛ kɔn nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn do̱r mi cɔal Nueerä kɔn kɛ gaat. Ti kɔn kɛ dap te kɔn kɛ do̱r. Jɛn kuan ilɛ cɔl i̱ ji̱ Kenya kɔn diaal. Cual kɛ Lɔw i̱ Lɔw. Cual kɛ Pan Gak i̱ Pan Gak. Cual kɛ Bentiu i̱ Bentiu. Kɛ cual kɛ Lɔw i̱ Lɔw. Ɛ nyaatdä nɛ mɛ kap bi nhial lä nɛ Kuɔth Nhial in gɔw bä kuäärä kap nhial rɛy tɛth kä lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛr i̱ kurä mama du yɔ tiɛɛk kä la bidio dun ɛ nhɔakä jiɛ ɣöö bä jɔwdu liɛŋ. Amen, amen. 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 Ci lɔcdä tɛth. A gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth nyaatdä mɛn gɔaa. Ca gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ala wä mɛ te kɔn ɛ gua̱a̱ mɛ te kɔn ɛ thuk ti̱ni da̱ŋ ŋuan. Kä do̱r mi cɔal i̱ Nuäär guic rɔɔdu yɔ ɣä raan Kuɔth Nhial. Gaat Bentiu cɔal ni Bentiu community kɛɛliw. Kɛ gaat Bentiu. Mi tiɛw mi dee thɔr kɛ Bentiu mi dee Bentiu community dee rɔ kɛ bi nɛnɛ kɛ tet kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kɛ nhök kɛɛl. Ala gaat Pan Gak kɛn diaal cɔal i̱ Jazira kɛɛliw. Mi tiɛw mi dee dhɔr Pan Gak mi dee däk däk kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl ala gaat Pan Gak community. Pan Gak wec yiëë. Mi tiɛɛkɛ mi dee ben gua̱a̱th mɛ kä Lɔw Nuäär. Dee gal Lɔw Nuäär diaal dee kɛ rɔ käp inɛ. Mi tiɛɛk mi dee dhɔl Lɔw Nuäär mi dee jɛ däk. Dee gal Lɔw kä cuɔ̱ŋ ala gal Lɔw Nuäär. Cä nɛy lar ni wän kɔn gaat ji̱ keny. Mi ji̱n i̱ guic jiɛ tämɛni kä ja̱a̱ŋ ti cual i̱ ja̱a̱ŋ Warap. Cuŋ kɛ la ja̱a̱ŋ Warap. Thil Nuäär kɛn support yɛn ɛ Nuäär kilä. Mi dee kɛ lar ɣöö Nuäär ɛmɛ gɔw ti lätdɛ ci kɛn ɛ dee la̱t kɛn ja̱a̱ŋ Warap. Mi ji̱n i̱ bi buɔɔr kä puɔ̱ny ciën in di̱i̱t in cɔal i̱ Makuei Luɛth in te juël ala dee jiök. Dee yɛ jek ala ɣöö cuŋ kɛn la gaat buɔɔr ɛ ko̱k thil Nuäär mi dee kɛn ɛ support yɛn kɛn. Mi ji̱n i̱ wi̱i̱ kä ga̱a̱cni ti di̱i̱t in cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ti. Jiök ɛ ri̱t ɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk tini. Di kɛ jiäk kɛn ŋɔɔk ti kɔn ni kɛ ŋɔɔk ti kɔn ka nɛn ni kɛ rɛc kɔn gɔw rɔ kɔn. Ɛn ɣöö cuŋ kɛn la ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Ci kɛ rɔ dɛɛk. Mi ji̱n i̱ nyɔk rɔɔdu jiɛɛn ɛ te a bɔ̱ wi̱i̱ kä ja̱a̱ŋ in tekä rɛŋ. Di kɛ jiäk gua̱thkiɛn da̱ŋ ŋuan diaal cuŋ kɛn kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl. Ɛŋu dee kɔn rɔ man Nuɛr ba̱a̱y? Cä ku ben dee ɣä thiec. Ɛŋu dee kɔn rɔ ma kɔn gaat Nuɛri? Daa duŋ kuäärä. Daa duŋ yio̱o̱ni. Ɛ bi raan a lar ɛn kua̱th support ni kumɛ. Kumɛ pan mëë cɛ ku ben ɛ cɛ ku nyuur ɛ ti ɛ maar mëë nɛn wi̱cdɛ muɔ̱cni kɛ bi̱i̱dɛ mi dɛɛr ɛ kumdɛ mi gɛt gɛt mi te wanɔ tuarɛ. Kuecä mi kuɛl ɛ tuar mi tɛth ni lɔcdɛ kɛ kumɛ ja̱a̱ŋ dɔ̱ŋ te gatdɛ kä ja̱a̱ŋ. Kumɛ ni thuɔ̱k ti la nɛɛn ka̱n cieŋ Nuäär mi dee tuar ka̱n mi nɛn ni latdɛ nyin kumɛ kä. Kɛ kumɛ ca nyuɔ̱th kɔn ɛ gua̱a̱th ɛ kumɛ da kɔn i̱ ti cual i̱ ja̱a̱ŋ ci ni yɛ ŋäc cin yɛn Nuäärɛ. Kä ca nɛ cu nɛn ɛ gua̱a̱n tëëkɛ riɛn la la̱r ji̱ cäŋ Kuɔth gatdɛ Kuɔth Nhial puɔth cäŋ Kuɔth Nhial gatdɛ Kuɔth Nhial ni tɛk gatdu rɛp. Ɛn tëë riɛn mi gua̱a̱ mi la tɛɛ lɔcdä kä rietku. Jɛn dhol tɔɔt i̱ cual i̱ cieŋ naw. Mi la nhɔak alo̱ŋ mi la ŋal i̱ yuth kä riet ɛmɔ leth i̱ Kuoth Nhial rɛy lɛpdu cäŋ Kuɔth. Kɛ la ri̱n i̱ gua̱a̱th. Wut i̱ cua Riɛk Macar kɛ nɛɛkɛ ba kɛ lony cäŋ Kuɔth gatdɛ Kuɔth Nhial puɔth ji̱. Cɛ la rɛy ri̱n i̱ Kuɔth ɛn ɣöö ji̱n teni kɛ ŋa̱th kɛ mi bi jek. Kä Kuɔth Nhial yɛn puɔth yɛn nɛy diaal laŋ ben guic tekɛ la video den ɛmɛ. Kuɔth Nhial puɔth yɛ gaat kä nhak yɛ kɛ lɔcdä mi di̱i̱t. Nhak yɛ kɛ lɔc do̱ran kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuäärä. Ɛn dee jiök yɛn gaat Bentiu. Cuɔ̱ŋ ala gaat Bentiu. Mi tiɛ mi dek Bentiu mɛ rɔ käp ɛn kɛ lɔc kɛɛl. Ji̱ ca luäŋ a dääŋni. Yɛn gaat Lɔw Nuäär mɛ cuɔ̱ŋ ala gaat Lɔw Nuäärä. Kuɛ ca wi̱c la rɔm ŋa̱t cuɔ̱ŋ. Tëë di̱t ɛn pay cak. I̱ yɔp ram mɛ dan ɛ kui̱l ɛ cak kɛ nhiam. Cuarɛ kuɔl bä nyɔk ɛ cak kɔɔrɛ kɛ di̱t ca cak nɛy da̱ŋ rɛw. Ram mɛ ciɛ cak cieŋɛ dan tiɛ jɛ kä rɛ jɔam ca ben nyɔk ɛ cak ɛ mama mual diaal. Ca wä yɛn larɛ jɛ naath i̱ larɛ jɛ Pangak kä larɛ jɛ Bentiu kä larɛ jɛ Ayod. I̱ cieŋ ya̱a̱dɛ päl wec Bentiu ca pa̱raan. I̱ yɛn larɛ jɛ naath i̱ larɛ jɛ gaat Ki̱i̱r kä larɛ jɛ Bo̱r Cär kä larɛ jɛ nɛy ti naath. I̱ cieŋ ya̱a̱dɛ päl wec Pangak ca pa̱raan. I̱ yɛn larɛ jɛ naath i̱ larɛ jɛ Pangak kä larɛ jɛ Bentiu kä larɛ jɛ Ayod. I̱ cieŋ ya̱a̱dɛ päl wec Lɔw Nuäär ya pa̱raan. I̱ yɛn larɛ jɛ naath i̱ larɛ jɛ gaat Ki̱i̱r kä larɛ jɛ Bo̱r Cär kä larɛ jɛ nɛy ti naath. I̱ cieŋ ya̱a̱dɛ päl wec gaan Ki̱i̱r ya pa̱raan. Ala wi̱i̱ kɔn da̱ŋ ŋuan tɔ̱ ŋa̱t dee kɔn kɛ päl kɛ tɔ̱ni. A dee gat rɔ ben cuŋni kä media i̱ bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kum mi näŋ man kɛnɛ gua̱n. Ɛ bun mi duaak mi di̱i̱n mi cär kɛ kun puɔc. Kɛ ɣöö ciöt banɛ gui̱n ni kɛ jiätdiɛn ni kɛ kun puɔc. Ɛ bɛ bɛ lar ɣöö Riɛk Macar i̱ biɛ lat kɔn ji̱ kɔn nɛ Salva Kiir. Ɣöö ba lony. Mi kän kɔn jɛ kɔn lar ɣöö ba lony. Ca bi lony. Ɛn dee ji̱ jiök gat wec gua̱a̱rä kɛn kɔn ciem bi cök. Jɛn kuɛrɛ ŋa mädan. Kɔn gat bi cök. Dhol ɛmɛ mɛ tekä thiec jɛn ɛmɛ cual ɛ Puɔt Kaŋɛ ŋa̱ jɛn ɣöö yiɛn ɛ ji̱n. Yiɛn ɛ lambuth. Kɛ mi cä rɔ kɔɔt wi̱i̱dɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny in la lar kɛ gat ni cäŋ Kuɔth i̱ ba kɛ lony, ba kɛ lony. Ci nɛ ŋäc kɔn weri di ɛn ni Kuoth ɛ te nhial i̱ biɛ lar rɔ la jɛn. Kɛ jɛn Kuoth in gua̱a̱r te luäk diaal tekɛ tetdɛ. Ca kɔn jiɔn ni di jɛn ŋuan, jɛn ni di jɛn ŋuan wi̱cdɛ bädäk kiɛn ni jɛn mi ŋuan wi̱cdɛ bärɔw ti ca ka̱m raar ji̱ ay ɣöö tëë ciɛ lat ɣöö ŋuɔ̱t i̱ ca kɛ dee gɛr. Kä dööri jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan ŋa̱c cia nɛn ɔ te mi ci ko̱r kap ka i̱ ɣöö kɛn nyieny ɛn tɛr gaat Nuäärä. Kɛn nɛ kɔn di kɛl kɛɛl. Ɛn i̱ kɛn tɛr ko̱r. Kä kumɛ ay ɣöö kä ŋuɔ̱t ɛ luäk Kuɔth Nhial kɛ. Dee jiö man dapä cuarɛ pal wun päl. Palä pal yɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛ kui̱ do̱ran cualɛ päl mi ji̱n ciɛŋ Nuäärä. Tɛ bä kɔn kuany cuk ti̱ny ni kɔn da̱ŋ ŋuan. Ji̱n mi ti kä Bentiu ɛ ji̱n ciek Bentiu. Riɛk ɛ dee gaat Bentiu da̱a̱k. Cɔl ɛ Kuoth ya̱a̱n ni ku kä Bentiu ɛ kuɛn ji̱. Gaat Bentiu rɔ̱diɛn ci da̱a̱k. Ci dee mëë cu kɔn duɔl cieŋɛ dan. Ka̱n ti̱ni kɔn da̱ŋ bärɔw. Kɛ kɔn män ay ɣöö cukɛ kiet ɣän ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw nyi di luɔc ji̱ thi̱n. Cä ka̱m yɛ nyi tëë gɔw tëë kɔn tëë ci bä raar. Ɛ gaat kɔn kä ca yuuth wun mi cual i̱ Salva Kiir kä ca gaat kɛ naŋ ko̱r. Ci kɔn dɛm ni lia̱a̱kä. Inɛ bä kä yɛn nyi di Lɔw Nuäär bä Kuoth ya̱a̱n ikun kä Lɔw Nuäär. Ɛ kuɛn yɛn i̱ cäŋ däär. Palɛ kɛ kui̱ gankun ɛ ɣöö kumɛ ca support. Inɛ bi dhɔr ji̱ keny. Kuoth ya̱a̱n ikun yɛn män ji̱ keny. Palɛ ɛ kumɛ ca support kɛ ɣöö kumɛ duŋ ciɛ wä kɔn support ɛ kɔn Nuääri kumɛ wut ɛmɛ cual Salva Kiir i̱ pil. Kumɛ Salva Kiir cɛ pil thil i̱ kumɛ. Inɛ bä kä nyiekä diaal ɛ Pangak. Kuoth ya̱a̱n ikun ɛ kuɛn yɛ kä Pangak cualɛ jɛ Kuoth Nhial ɛ ben piny. Kɛ ɣöö gat cun ji̱ bä kuɛ support ni kumɛ ja̱a̱ni. Mi thilɛ mi lätdɛ kä kɔn ɛ cäŋ ɛ kɛl. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ kɛn gat ikɔn diaal ɛ kui̱ kumɛ lɔcdiɛn ca bath ɛ cɛy-tan. Lɔcdiɛn ɛ cɛy-tan ɛ bath. mi gua̱a̱r dee kɔn kulɛ guic dee kɔn kulɛ tëk. Jɛ ram mi kulɛ näk ni kɔn. Jɛ ram mi kulɛ näk ni kɔn bɛ kɔn näk. Ca tekɛ ni kɔn la man tetdɛ kä gua̱n tɛɛran bɛ kulɛ näk ni kɔn. Kömi kɔn guic kɔn te kɔn gat kɔn buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ mi kɛ yio̱w bä te kɛn kɛ yio̱w te dee dhɔn Nuɛrä ka̱m raar i̱ dee kädiɛn mi cikɛ jak. Kɛ te yuɔ̱th kɛn kɛ wun i̱ cär kɛ kɛ cɛ mi dee kɛ lät kɔn cäŋ kɛ. Cä pɛk thi̱n a gua̱a̱mɔni. Cäŋ a pan mi tëëkɛ kumä la̱tkɛ cɛ dee support ni kumä ja̱a̱ni. Thil mi cakɛ gui̱n ni ɛ thi̱n ni ɛ bɛɛr bä i̱ ca pal i̱ ruëc. Ca lat pi̱c amanä kɔ kɛn a gua̱n kɔ ca lat a gaan manä kɔ ti kɔ̱kiɛn. Duni ɣöö Kuoth Nhial bɛɛl ɛ wä tiɛmä kɛ cäŋ ɛ ŋäcɛ. Ɛ cɛ liak gaan Nuɛri cɛ päl. Ɛn cä wä nɛ Kuɔth Nhial ɛn gɔw video ni mɛ kuan nɛ share. Ɛn göörä yio̱w ɛn mama Mual Diaal. Kä mi ji̱n gan Nuɛrä kä ji̱n cieŋ Nuɛrä. Raan Kuɔth Nhial mɔ bɛl kä la video kɛ diɔl ɛn göörä yio̱w ku pi̱c. Kä mi go̱r kɔn yio̱w gua̱n an ɛ ci kɔn ɛn kä wut diɛɛr. Mɛ ka̱p kɛn ɛn dhɔl kɛ te da̱ŋ rɛw. Jɛn go̱o̱r yio̱wni go̱o̱r wä banɛ kök yaŋ bɛ cam. Mi ji̱n gan Nuɛrɛ pi̱c. Cucɛ go̱o̱r ya lupɛ te jɔ̱ɔ̱r raan Kuɔth. Dɔ̱ŋ dɔ kɔn kɛn i̱ di poth kɔn. Rial gan ku thum ni ɛ kuɔ ba ji̱ ben poth kɛ jɛ cɛ mëë kɔl a dhɔl ɔ Nuɛr gua̱a̱mɔ ci kɔn gua̱n kɔn guil. Kä lɔ Nuɛr community. Can manä kɔn can i̱ guil. Cɛ mëë kɔl a dhɔr ji̱ keny. Kɛ duŋ Nathɛr. Canɛ gua̱ndan guil. Mëë muacɛ kɛ muac tiɛ gɔw tiɛ kɔn. Ɣöö ŋäc jɛ ta̱a̱ kɛ gaat mëë tuarɛ. Ɣöö bi gaat kɛ jɛ wä nɛn kä media. Mi ji̱n gan Nuɛrä mi dɔ̱ŋ lɔcdu. Go̱o̱rɛ tɛɛndu. Ɛ tɛɛndu ci päk puɔth gaatku. Kɛ duŋ gua̱ndan. Jɛn go̱o̱r latdä. Ɛn ba ben jiökni yɛ canɛ gua̱ndan. Canɛ puɔth. Kɛ puɔth jiäk yɛn kä ram mi di̱i̱t. Yio̱o̱ku da̱ŋ wäl. Thömnikɛ la yaŋ kä gua̱ndit. Ba kök yaŋ banɛ nɛn kä media bi dhɔl ɛ nööŋ kä media. Dhɔl dee cäŋ ɛ tëë ci gua̱ndan tëë ci ɛ kap ci kɛn gua̱ndan kap ni nhial. Bikɛ luny jɔk bi luny kä media. Banɛ gua̱ndan banɛ bɛ nɛn. Cɛ nɛn ɛ gua̱ndan go̱o̱rɛ tɛn go̱o̱rɛ tɛn kä ji̱. Go̱o̱rɛ tɛn. Jɛn ni. Ɣän ca dhɔr ɛ wut yɛn. Ɣän cä ben. Jɛn dhɔr ɛ nɛmɛ. Ci wut jäŋä. Cɛ lɔ tëë tuut. Ɛ jɛn i̱ cɛ juɔc. Kä ta̱a̱ kɔɔrɛ. Go̱o̱rä mi lɔw. Go̱o̱rä mi lɔw. Ta̱a̱ dhɔɔdu. Ku diɛɛr cä ben. Cä luny jɔk thilɛ ja̱ŋ mi lɛ ben. A pul mɔ. A jäl kɔɔrɛ. Rɔk rɔk. Ba teni jɛ pul. Ɛn ja̱ŋ. Ɛ thɔk. La ko̱r a yiëë la nɛy naath ɛ näk. La ko̱r a yiëë la nɛy naath kua näk. La dhur mi pɛl waal kɛ kɔn gaat wec. Ma gat gatdun ci ruɔth bi däk ɛ nɛy. Ma ci ruɔth bi däk ɛ kɔn kä luɔth kɛ kɔn ci ni wec juɔ̱ŋ thili. Ɛ jɛn gua̱ndan mɔ ni koc ci kɔn nɛn jɛn ca ram mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi ji̱n gat Nuäärä, kä ji̱n cieŋ Nuäärä, kä diɔl ɛn go̱o̱rä tɛɛndu. Canɛ gua̱ndan kök ja̱ŋ thil mi go̱o̱r kɔn ni jɛ gɔlä. Mɔ kɛn yan ɣä bäl yɔ kɛn tɛɛn kɔn bi kɔn jek tɔ̱ni ba kök bɛ pa̱ta̱n. Kɛn ma tɛbɛdɛ kɛ lo̱k thia̱a̱cdɛ mi di̱i̱t kɛn la puɔth kɛ na. Mi ti kä Australia naŋ ni mɔ kɛ rɔɔdu kɛɛl raan Kuɔth Nhial. Mi ti kä America naŋ ni mɔ kɛ rɔɔdu kɛɛl. Mi ti kä Canada naŋ ni mɔ kɛ rɔɔdu kɛɛl. Mi ti kä Europe a gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n naŋ ni mɔ kɛ rɔɔdu kɛɛl. Canɛ gua̱ndan kök ja̱ŋ. Jɛn ba ben go̱r kä ruaadɛ kɛ ci kɔn thurɛdɛ ci kɔn ɛ nɛn. Mi wa yandɛ wä kɔk bɛ ben kä live video bɛ ben jiök ɛn ɣöö bɛ ciötkun ben cɔal bä bɛ kä bɛ liŋ. Bɛ bɛ lar ɛn ɣöö gaat kä yan ɛmɛ cia kɔk. Yɛn ɛ yɛ ti̱i̱ kɛ yɛn ji̱ Australia ci yio̱kun cop yio̱k pek yio̱nikun kɛn ti̱ni. Yɛn ɛ ti̱i̱ yɛn ɛ America mɛ pek yio̱nikun yɛn ti̱ni. Ji̱ Canada pek yio̱nikun ca lar kɛn ti̱ni. Ji̱ Europe ku te kä Africa kä ciɛ nhɔk ɛ pi̱c ɛ ti̱i̱ rol buni ku mama mual lial ku i̱ support kɛ tɛɛnu. Kɛm niɛŋä. Canɛ gua̱ndan guil. Nɛ Kuɔth Nhial kɛn puth ɛ go̱r kɛ ti̱ti̱ni. Kɛn puth ɛ go̱r kɔn kɛ. I̱ banɛ lat. Kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ciɛ te a ma̱th thiec dämɛ dɔ̱diɛn. Dee cuɔ̱k ɛ nyiɛkä diaal ɛ te kä Australia kä Nuer Mission Network Global. Ɛn kualɛ te wi̱i̱dɛ ɛn mama mual diaal. Ji̱n di kɛ dee käp nɛy kä Australia ni ti bi dhɛ nyɛ kuëëth yio̱o̱kun 1 dollar. Yɛn nyi̱t Australia kä Nuer Mission Network. Thaarɛ Nyaadey yio̱o̱kun 1 dollar. Kɔn nyi̱t Europe gua̱a̱mɛni yio̱o̱kɛ di 1 dollar. Ɛ ci tiɛn dua̱c kiɛ cikɛ ni thi̱n. Ŋa̱c jɛ bia la̱t. Ŋa̱c jɛ thɛr wi̱la tëë cuŋ ɛlɔ̱ŋ thɛr Nyaadey ŋa̱c ɛ la̱t ɛmɔ mi wee liŋ i̱ yɔk kiɛ wac jɛ jɔt i̱ kɛ yɔ. Bɛ la̱t ni cuŋä. Ti bi dhɛ nyɛ kuëëth i̱ yɔ däŋ ba bidio jɛ kɛ ji̱ mi thuɔ̱ɔ̱k. Bɛ bɛny ɛ pastor in di̱i̱t bɛ wä la̱t i̱. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th bä jek kä kɛ ɣöö ciɛ ji̱n mecdɛ kä Facebook. Duundɛ ni biɛ jek kɛ nɛɛkun kä Australia kɛ ɣöö bidio la ja share nɛy ti nyin ŋuan ti yɛn yio̱wdu kuɔr yɛn ti kɛn Australia diaal. Ɛn ka̱pkɛ ti bi dhɛ nyɛ kuëëth. Ɛn tekɛ Nuer Mission Network Global ɛn i̱ Kuoth cuŋni a puɔth jɛ. Jiök ɛn i̱ yɛ kɛ diɔl ɛn ɛ ji̱ pän ɛ niɛn. Ai, ban ma mual diaal. Ai, gua̱a̱r naan jɛn ram ba kɔn tuɔɔk kɛ ɣöö yɛn ɛ ram mi tuɔɔk kɛ nhiam jɛ ram mi tekɛ muc in di̱t ni jɛn. Ci ram muc dee ŋal ben ɔ yɔ jɛ ram mi te muc in di̱t ni jɛn kɛ ɣöö bi gua̱n ɛ ben puɔth. Ben jiök gua̱a̱r di̱n ɛ ram bɛ dan ɛ kɔn yio̱w tuɔɔk cäŋ ɛ dan. Ɛ ŋak ɛ jɛn ɛmɛ kɔn tuɔɔk ɛn ɣöö bä te yio̱w wäl. Cɛ yio̱w ɛ cɛ kɛ ŋun. Ɛnɔnɔ. Ɛ Kuoth Nhial puɔthi. Cɛ yio̱w ɛ cɛ kɛ ŋun. Ɔ i̱ jɛn ŋak ɛ kä raan wä ji̱th mi ɛ raan lɔɔk ɛ yɔ ben jiök mama baba tiɛɛk kä Lɔw Nuɛɛr. Mi ɛ Pan Gak ɛ yɔ ben jiök baba tiɛɛk kä Pan Gak. Mi ji̱ Keny inɔ bä mi ɛ Bintiw inɔ bä tiɛɛk cin inɔ. Gat kä kuan ɛ ciɛɛr ɛ bidio dan mɛni canɛ gua̱ndan lɔcdɛ jakä tɛth kɛ ɣöö mua̱c jɛ kɛ ji̱ ɣöö ji̱n gat mi cär ji̱n gatdɛ. Jɛn ɛ mua̱c kɛ jɛ thäät ɛmɔ Lɔw. Ɛ nɛy na juɔc kä nɛy na näk. Cɛ wä wi̱diɛɛr cä luny jɔk. Cɛ wä pul mɛmɛ ca tɛt rɛy dhuaar ɛ ja̱ rɔk rɔk kɔɔr ji̱n wut jäŋä ŋäc jɛ mɛ dan ɣöö ni kä gua̱nikiɛn. Ɛ kɛnɛ pɛy ni ja̱. Ka nuɔ̱ɔ̱ri mɛ joc bɛ ben nyuɔ̱th kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣän wut ŋɛny ŋɛny. Tëë wut jäŋä mɛ dee tuar yɛ gua̱ndan ɛmɛni. Mi kuɛ mua̱c. Wa gat dilä. Tuar wi̱i̱ guur. Wec nuɔ̱ɔ̱ri mɛ di̱t cakɔ ji̱ nɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bay kɛɛliw baba. Bakɛ jiäk kɛ ji̱. Bakɛ jiäk kɛ ji̱ bi gaat kumɛ cä lo̱ŋ ɔ tekɛ kä la bidio baba. Ba ji̱ kuk yaŋ. Mi bi cakɛ ruäth inɛnɛ. Kä ca bi la käm ni tetdu kuɔ mɛ kap kɛ tetdu ɣöö nä buɔthi. Ciɛ ɣöö ci di̱t. A cuɔ̱c kɛn ɣöö ci lɔcdu jiath kɛ ɣöö ca juɔc dee wäc. Dee jiök yɛn nuäärä kɔ tin gɔw tɛɛ lɔcda kɛ yɛ. Kuɔth Nhial puɔth yɛ bä bidio dan cu gäŋ ni kuɔrä gaat kä nhɔakä yɛ kɛ lɔcdä mi di̱i̱t gaat rɛy cän mi nhɔk yɛn.